Un bon dia di sábado nos kada un presente. Mi ta contento di mira ruman awe meinta. Prome ku nos sabi e palabra di Dios, nos ta ba den un palabra di orashon i asina e Spiritu Santu por guia. Su Tata, Señor, abo a yega momento pa bo papia dor di mi, Señor. Kita tur loke ku ta stroba, Señor, i asina e mensahe por kada kurason, Señor, ku ta I Señor laga ku e trese kambionan den nos bida i hala nos mas serka di bo tambe, Tata. Tur esakinan nos ta resa i gradisí den dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Awe mainta nos ta papia over di fundeshi. Nos sabi kiko ta un fundeshi, tòg? Kuantu di nos a traha den bou? Sí, dus bròder sa ku e fundeshi ta e parti pisa di e kas. Mas i kas. Kinan na Hulanda nos a bini ta mira ku traha santu. I e ora e fundeshi mester ta hopi bon paso si no e kas ei lo no keda pa. Aki anto mi a mira ku tin diferente manera kon nan pone e fundeshinan. Sea nan ta pone nan ku palu òf nan ta pone nan ku beton òf stal. I esnan ku palu, hopi bia palu ta putri, mi kuminsá sak i e ta kibra. I awe meinta nos a wak kon ta ku nos fundeshi. Hesus a klausurá e Sermon di Seru ku un bunita komparashon. Mateo shete, 24 ku 27, asina el a ilustrá e benefisio pa atendé su palabra. No tabata sufisiente djis tende nan, mester a obedesé nan. El a kompará e hòmber ku a tende i a obedesé ku un hòmber sabí ku a traha su kas riba roka. Wak Palestina tabata tin Ta eigenlijk tin hopi seru, montaña i valeinan, no? Anto ta yega temporada di awaseru i awaseru ta kai. Awa ta kai i asina tantu te ta yena Jordan. Ta e riu prinsipal ku ta pasa den Palestina. I ora e yena aki e ta kue un velosidat i e ta pasa dor di e serunan aki i e ta baha den e valeinan aki i e ta lastra tur kos ku e bai. Nan normal of algo ku nan konosé ku nan ta traha nan kas riba un bon fundeshi riba nan no ta traha nan kas den santu. Nos tur a biba na Kòrsou i nos a bin ta tende na Venezuela foral ora awaseru kai anto añanan nan ta bisa e tre kasnan nos a mira kuantu desastre esaki ta. Laster kas na manera ta manera ta un kai karton bai kuné, pasobra nan no tin un bon fundeshi. Meskos ku esnan ku a traha nan kas riba baranka, Hesus a bisa, lo ta esun ku risibí e palabra ku mi a bisa boso i hasié su fundeshi di su karakter i bida. Siglonan promé profeta Isaías a skibi den Isaías 48, ku nos por bai den Isaías 48. Nos tine, e ta bisa yerba ta flor ta machiká. Dios ta permanesé pa semper. Dios ta e úniko kos firme ku nos mundu konosé. E fundeshi firme. Shelu i tera por pasa, Su palabra lo no pasa. E gran prinsipio di e lei di e naturalesa di Dios ta wòrdu hañá den e palabra di Kristu den e Sermon di Seru. Nos sa kiko ta e Sermon di Seru? Sa kua ta e Sermon di Seru? Awe meinta un bròder nos staba papia den e lès di Sabato i un a toka e parti aki. Ki ta e Sermon di Seru? Ma Sermon di Seru. den Mateo 5. Mateo 5, nos e ta e bienaventuransanan. Ken ku traha riba dje ta trahando riba Kristu. Of Ages. Dor di risibí e Palabra nos ta risibiendo Kristu. I solamente esnan ku risibí Su Palabra ta trahando nan kas riba dje. No tabatin e mehor komparashon pa e ku esaki. Ningun hende no por pone otro fundeshi ku esun ku tin poní kaba, kual ta Hesukristu. Den un es un. Den Echonan 4 diesdos, nos ta den Echonan 4 diesdos. Nos tur tene Echonan 4 diesdos. I e ta bisa kinan, I no tin salbashon den ningun otro, pasobra no tin bou di shelu ningun otro nòmber ku a wòrdu duná na hende, pa medio di kual nos mester wòrdu salbá. E palabra, e revelashon di Dios, e manifestashon di su karakter, su lei, su bida ta e úniko ku ta un karakter pa semper. Kristu akinan ta ilustrá formashon di karakter kastra riba un baranka, kaminda tormenta i tempestat no tin poder riba. Nos ta biba den Nos ta biba den tempunan peligroso. Nos tur sabi esaki. Meimei di kambionan, pensamentu i doktrinanan falsu ta bin tèst nos tur su fe. Nos ta biba den tempunan ku ta kambia rápidamente. Doktrinanan straño, bo a bisa falsu, ta drenta den nos iglesia. Si bo no sabi kiko ta e bèrdat, bo por bai mei ku esakinan. E kas traha riba e baranka firme no por wòrdu sagudí. P'esei ta importante pa nos kana pa medio di fe i no sintimentu. Nos no kier tin un religion sensashonal, pero un religion fundá riba fe inteligente. E fe aki tin su pia fundá riba e roka eterno kua ta Kristu Hesus. Esnan ku ta kana pa medio di fe semper bai nan ta buska pa perfekshoná nan karakter dor di obedensia konstante na e Palabra di Dios. E Kapitan di nos salbashon a duna nos e òrdu i nos mester obedesé. Pero si nos sera e buki ku ta mustra nos su boluntat i no ta buska pa sa i komprondé esaki, nos no por kumpli ku e obligashon aki. Hopi bes ta pasa tempunan komo kristian nos ta nos no sabi nos Beibel i koba i buska pa nos mes. Hopi bia nos ta bini iglesia djasabra sinta tende na e mensahe i bai kas. I pero nos mes nos no ta sigui buska, nos no ta sigui kome for di e palabra. I hopi be predikador ta bini doktrina falsu i nos ta skucha i nos no ta bai wak ku ta asina bèrdat loke ku el a trese. Nos ta den un krísis i mi ta teme pa nos almanan. Ku por ta tin almanan awe ku ta bai laga e fe. Nos ta den un posishon pa sa ki nos ta kere? Nos ta den un posishon pa sa ki nos ta kere i bandoná e fe? E alma ku bandoná e fe no mester deskurashá nos. Sa hopi bia nos ta mira un ruman i otronan ta deskurashá. Kende mi a bai? Ai no, anto mi tambe kansa. Ku kal pastor a baha? Ai no, anto mi mi ta sigui, mi mi por siguié. E almanan, en bes di wòrdu deskurashá, nan mester buska mas i mas buska e bendishon di Dios. No ta e edukashon òf e talento òf e posishon ku nos tin ta salba nos. Nos mester wòrdu kohé dor di e poder di Dios pa medio di fe te salbashon. E gran trabou ku e mayornan i e tichanan tin ta formashon di karakter. Mainta ku hopi di nos mayornan nos tin yunan, nos tin un responsabilidat sumamente grandi. I tambe komo tichanan di iglesia nos tin un responsabilidat pa siña e chikitunan. Buskando pa restorá e imágen di Kristu den esnan pone bou di nos kuido, e formashon di karakter ta un trabou di bida i e ta pa eternidat. Pasobra bo bisa ku e palu krese skeif, bo no por mas. Ta ora ku e ta chikitu ei bo por strete, ma ora ku e krese kaba ei, bai. Nos ta bienaventurá si nos planta e simia ei, ounke ku ora e krese i e desviá, e ta kòrda bèk i e por bolbe bèk. Si nos tur por realisá i rekonosé e faktor ku nos kada un individualmente ta disidí nos propio destino i e destino di nos obranan pa bida eterno òf morto eterno, kon diferente nos tempu di prueba lo wòrdu okupá? Hopi biaha nos ta pone otro prioridat, nos trabou, nos tempu pa nos mes, i no ta wòri ku esnan ku Dios a konfia nos kuné. Den mundu ku nos ta biba awoki, hopi bes papia ku ku mayornan òf ku hóbennan i nan tin deseo di ta di di bira mama òf tata sin realisá e responsabilidat ku esaki ta bin kuné. E echo di kier ta mama òf tata un ta fásil, pasobra un pòpchi bo a haña bo pone un banda ora ku bo ta. Pero e responsabilidat di formashon di karakter di e mucha aki. Nos wòrdu yená i nos mundu lo wòrdu humilde. Nos tuma tempu i duna e muchanan aki e formashon di karakter ku nan mester. Mateo sinku, si nos bai studia despues, parti ta bisa bendishoná ta esnan humilde, pasobra Bo a tende hermano ta bis'é? Pasobra Randy Sheldon, pasobra nan lo heredá e tera. Despues ku Moises a muri na seru, tur konseho dor di e kongregashon di e trahadó di kas. Hesus tabata sa ku tempu difísil lo bin, tempu ku tormenta lo bin. I bo fundeshi mester ta stabil i e mester ta ankrá. Aki ta simbolisá e seftamentu. Laga nos ban Lucas 22, 31, 32. Lucas Lucas 22, versículo 31 y 32. Akinan Hesus tabata introduciendo na nan e. e rito di Santa Sena. El a bin anda introdusiendo nan esaki, e akto di humildat aki. I mi por imaginá mi ku nan ta sintá manera den un kren asina aki i ta splikando nan kiko tur esaki ta enserá. I Simon, mi ta kere Simon Pedro su su tino lo a kita òf algu asina. I Hesus a yam'é den versíkulo 31 i di kuné, Simon, Simon, Mira, Satanas a pidi mi pèrmit pa sefta boso manera trigu. Versíkulo 32 e ta sigui, Ami a hasi orashon pa bo, pa bo fe no faya bo. I abo, una bes ku bo kombertí, fortalesé bo rumannan. Bo sa trigu ta wòrdu basá den un benchadó. Esnan ku a nanse na banda abou sa Esaki ta bai tempu di kosecha ku nan ta kòrta e tapushi di meinshinan. Nan ta kòrta tur e tapushinan, nan ta pone den un benchadó grandi. Aki nan ta nan ta bencha e e meinshi. Ke men nan ta tir'é asina aki, keda tir'é, anto e bagas ta sali, e ta bai ke bientu. Anto e pitanan, e simianan ta keda den e e benchadó. Hesus tabata mira e peliger ku Pedro tabata kore, i e tabata sa ku Pedro tabata serka di ninga. I Hesus a atvertié for di trempan, Satanas ta e prins di maldat. Un di su tareanan ta pa purba e fe di e kreyentenan dor di pone nan den tentashon, pone nan na prueba. Dus Dios a pone Jòb den su man, pa laga mira ku Jòb su fundeshi ta stabil òf débil, ku e ta fiel òf ku lo e apostatá. I akinan Satanas tabata ke tin Pedro den su man, ku asina e por purba su fe. Bo sa ku Hesus ke broma ku bo. Hesus ke broma ku bo. E ta pará akinan. Anto Satanas ta bin bis'é, Bo ta wak e sirbidó ei? Bo a komi di e kai aki. Hesus ta bis'é, Bai. Bai, bai, bai purba bo suèltu kuné. Pasobra Hesus ke broma ku nos. I nos ta apto pa Hesus broma ku nos? Òf nos ta apostatá i kada be ku Satanas dis, dal nos un sagudí, nos ta basha bou? Bo sa, Satanas no ta bai purba pa tenta òf persiguí esnan ku e tin sigur ku e tin kaba. Ta koe kèns pa e sagudí un hende ku ta bentá abou kaba. E no ta bai wòri kuné, pasobra esei a kai kaba. Esaki a skohe, el a skohe pa kibra ku e lei di Dios. El a skohe pa ninga Dios. Anto e no ta bai wòri su kabes ku esei. Pero esnan ku skohe pa sigui Señor, eseinan e ke bai sagudí, eseinan e ke bai tenta, eseinan e ta pone prueba den su kaminda. Esnan ku ta forma e armada di Kristu. Danki na Dios ku nos no so. Esun ku a stima mundu asina tantu ku a duna su úniko Yu pa tur ku kere den dje no pèrdí, e lo keda ku nos pa semper. E lo no laga nos so den e bataya kontra e atversario di Dios i hende. Pasá nos a bia esaki ta pasa riba e gran konflikto aki. E buki aki ta un buki tremendo. Mi ta sugerí bosan tambe pa pa studi'é. Anto akinan bo ta mira e gran konflikto ku nos ta pasando den dje. Bo sa ku Señor, apesar di tur kos, El a primintí ku lo e ta ku nos te tur dia te na fin di mundu. Lukas dies nuebe, nos ban den Lukas dies nuebe. E tèkstnan aki ora bo ta sinti bo desanimá, mark'é asina ki e por enkurashá bo. Lukas dies diesnuebe. E ta bisa, Mira, mi a duna boso outoridat pa trapa riba kolebra i skorpion, i tur poder di e enemigu, i nada lo no hasi boso daño. Esta bunita Señor a duna nos outoridat aki, ku asina tur loke ku pasa. Nos por pasa dor di dje i nan no afektá nos. Biba den kontakto ku Kristu i E lo tene bo firme ku Su man ku nunka ta laga lòs. Sabi i kere ku e amor ku Dios tin pa nos ta sigur. Manera nos a bin ta papia awe meinta tambe di e amor aki. E ta e motor, e ta e kos ku ta pone ku nos ta stima Señor. E ta esun ku ta pone nos ta stima nos por kumpli ku e mandamentu, manera nos a bin ta papia. E amor ei ta forte kontra desilushon i insultonan di Satanas. Proverbio 18, 10 ta bisa, E nòmber di señor ta un toren fuerte, e hustu ta kore drenta den dje i e ta sigur. Hesus a bisa Pedro, Ami a hasi orashon pa bo, pa bo fe no faya bo. Ken por balotá resultado di orashon di e Salbador di mundu? Hesus a hasi orashon di interseshon akinan pa Pedro. I mesora e ta bis'el tambe, Pa ora bo kombertí, hasi meskos pa bo rumannan. Ta algu hopi importante aki na nan Señor ta para ketu na dje, pa nos por intersedé pa otronan. Ora bo mira bo ruman su fe ta debilitá, intersedé p'e. Resa p'e tambe, pa asina e tambe por wòrdu fortifiká. Ta un privilegio pa kada kreyente poseé e naturalesa di Kristu. Esun ku mira e Yu di Dios pa fe i kere den dje, ta obediente na su mandamentunan i den esaki e risibí bida eterno. Lo bo no tin un eksperensia religioso firme si bo no koba bai hundu i traha bo kas riba roka. E tormenta ta aserkando rápidamente, i e ta biniendo ku tur furia pa tèst nos tur su fundeshi spiritual. Laga nos apstené nos mes for di santu, no keda oppervlakkig. No aseptá Kristu i keda oppervlakkig den den bo relashon pa kuné, sino koba bai hundu. Profundisá bo mes mas den bo fe, pa asina ora ku bientunan supla, pa asina ora tormentanan tin un un fundeshi stabil ku bo por keda para p'e. Laga nos traha i traha pa eternidat. Traha ku awa di wowo. Resa atentamente. Hasi bon obra. Ta humilde, ta miserikòrdioso, tin hamber i set pa hustisia. Tin un kurason puru, ta hasidónan di pas, tin pasenshi, hasiendo orashon i perserverá. Laga nos ta kontentu pasobra nos rekompensa ta grandi den shelu. Bo sa tin hopi bes nos no ta para kere ki privilegio nos tin komo kristiannan. Nos tin un speransa, rumannan. Ora ku henter mundu ta mira ku kos ta birando sukú, un tin solushon pa e problemanan. Problemanan ta birando asina tantu. Tin problema no den tur sektor. Tin problema i no tin solushon. Tur hende ta mira ku mundu no por sigui draai asina aki. Ah, laga mi ke ni menshoná e e e malesa ku nos no ta ni mira ei, ku ta e korona. Tin problemanan finansiero. Nos mundu ta, nan ta bisa tin e global warming ei, ku e mundu ta kentando. Ah, nan a mustra lastu ei kuantu hektarnan di ijs ta dirtiendo i e e nivel di awa ta subiendo. Problemanan ku hende no por solushoná mas. Tur kos a sali for di balanse. I tur hende ta manda kabes. Gobernantenan ta manda kabes. Kon ta bai hasi ku e problemanan ku tin? Nan no tin solushon pa nan. Pero nos, nos tin e fe, nos tin, nos sabi e solushon, ku nos Salbador ta na kaminda. Ni nos mester ta prepará, prepará pa risibiel. Ban kuminá Hebreonan. 10, 35 te ku 39. Hebreonan 10, versíkulo 35 te ku 39. Si nos tine, e ta bisa, P'esei, no tira boso konfiansa afó, kual tin un gran rekompensa. Pasobra boso tin mester di perseveransia, pa ora boso hasi e boluntat di Dios, boso risibí loke a wòrdu primintí. Pasobra denter di masha poco tempu, esun ku ta pa bin lo bin, i lo no tarda. Ma e hustu lo biba pa medio di fe, i si e hala atras, mi alma no tin plaser den dje. Anto e versíkulo ku mi ta gusta mas ta esaki den 39, kaminda ta bisa, Ma nos no ta di esnan ku ta hala atras pa destrukshon, sino di esnan ku tin fe pa perseverashon di e alma. Ojalá ku nos tur por tin e deseo aki, ku nos ta partisipá na e esnan ku tin e fe pa perseverashon di nos alma. Hebreo dies, e mesun Hebreo dies i e versíkulo 31, e ta bisa, Ta un kos teribel pa kai den man di Dios bibu. Final ta dos grupo ta keda. Esnan ku nan fundeshi ta stabil, esnan ku a aseptá Kristu komo nan Salbador personal, esnan ku nan alma ta bon ku Dios, òf bo ta den e otro un grupo ku esnan ku a nenga Kristu i su oferta di salbashon. Por ta grandi den e Reino di shelu. E ta manera un mucha chikitu den humildat i simplesidat di fe i den puresa di amor. Tur orguyo mester bai, tur yalusí mester bai, tur ambishon pa supremasia kita. E noblesa, e puresa, e konfiansa manera un mucha mester oumentá den nos. Asina nos por haña Cristo nos baranca di refugio, nos toren fuerte, e nunca lo no faya nos. Bo sa, mi ta contento di mira aki na nan tin hopi hoben ta bini iglesia. Mi a mira hoben ta tene sabascol, dirigi servicio canto, pero tin iglesianan cu e hobennan a pèrdè nan fe i nan a disidí di bai. Rumannan, nos a primintí ora ku un yu wòrdu dediká ku nos lo kuida pa e ser chikitu aki. I nos a primintí no solamente na hende, pero nos a primintí dilanti di Dios tambe. Si un hóben keda sin bini òf un persona keda sin bini, laga nos buska su drechi. Laga nos intercedé p'e. Laga nos resa p'e. No lag'é lòs, sino sigui enkurash'é, sigui motiv'é ku asina e tambe por prepará pa e por risibí su Redentor, kual ta Kristu Hesus. Bo sa ku den e proseso di sana, santidat, bo ta subi do tre trapi, pero bo ta baha atrobe. I kada be e proseso ei ta keda asina ei. I laga nos animá otro. Kada be ku bo sinti ku, ey, m'a bira débil aki spiritualmente, a, laga nos resa huntu i asina ei ku e fe, nos fe por oumentá. Awe meinta, kon bo ta pará dilanti di Dios? Ku Dios mester yega awoki, kon bo ta pará dilanti dje? E pregunta no ta kon lo bo ta pará den e dianan di problema òf na sierto tempu, pero kon bo alma ta awe ku Dios. Lo bo ke traha riba dje awe? Nos ke tin un eksperensia personal ku Dios awe? Awe. Nos kier pa Kristu keda huntu ku nos. Sa ta difísil den e tempu ku nos ta biba. Tin hopi kosnan ku ta kita nos atenshon, nos trabou, nos estudio, bo sa e telefòn. Awendia nos no ta realisá nos tin henter un mundu den nos saku di karson i ku tin asina tantu informashon ku por distraí bo mente, kita bo bo tempu ku bo por a dediká na Dios for di bo. Pero laga nos ta konsiente, laga nos deal den un manera ku asina nos pone Dios na promé lugá den nos bida. Pasobra e kos aki ta un kos serio. E no un kos di bin tur sabat bin sinta tende mensahe bai kas, ah no e mensahe ta bon si, anto El a keda asina ei, sino e ta pa nos kresementu spiritual, pa nos por hala dia pa dia mas serka di Señor i asina ei nos por ta kla pa ora E manifestá riba nubenan di shelu. Ta algu serio di bida òf morto eterno, i laga nos ta konsiente di esaki. Esaki ta e mensahe ku tin awe meinta pa nos chèk nos fundeshi. Ku e ta kla pa soportá e tempestat ku ta bini? Awe merdia nos a yama Dios danki ku e por a usa Osly pa trese un tremendo mensahe ku nos por bai kuné den siman i pone esaki den práktika. Despues tambe mi kier a yama praise team i tambe e diákononan pa nos ku e diesmo i ofrenda.